Әр жұма күні ұйымдастырылатын гала-концерт жалғасуда. Аудандардың өнерпаздары өнер көрсететін бұл кеш көрермен көзайымына айналып үлгерді. Көне Тараз тарихи этномәдени кешенінде Сарысуданың әншілері әуелете ән шырқаса, бишілері мың бұралып көрермен ықыласына бөленді. Концерт барысында ұлттық құндылықтар кеңінен насихатталып, түрлі аспаптарда шығармалар орындалды. Сонымен қатар эстрадалық әндер де айтылды. Әуенді Тараз кештері апта сайын ұйымдастырылады. Біз бұған отбасымыздан келеміз. Өте тамаша концерт көреміз. Әр аудан өзінің өнерлерін көрсетуде. Осындай іс-шаралар жиі-жиі ұйымдастырылып, осындай іс-шаралар қолға алынса деп сол осыған қуанып отырмыз.